Watukufu wandzani, ikao ngamdungao ye matangazo yahe le daho la Tropic FM, la station du soleil. Tosa na salamu ndo zahanyu, ze rehema za Mwenyezi Mungu nazimwendeleeni. Leo tarehi 13 ya juin mwaha 2024. Ngaridjihundrao ye makati yanu hunu unité de la République ya Singani, pvo ritsohandza rambe Manimaini. Ngarimwambiaoni uka kuzidjo hudja zidjo uka sirini, kuzidjo tsatsa ya sodjo ka dhwahir, ze micro za Tropic FM ngazipepeyao hunu unité de la République ya Singani, pvo ritsohandza rambe Manimaini, asi hazi hauhusishi wari hauhadile, lazimu rimnikeni ze haki za kibinadamu. Habari za Komori, siti nkuu ikao ufanya hazi pvadzima, o mpango hatru leo inu riparisa mwanamshe hatru, ikao ngudjo djivumbua le dzina lahahe, woyi nde mdzadze yazaya Muhudini, yaulwawa tarehi 26 ya mars omdji, tarehi 24 ya mars omdjini Singani, leo haka hudja pvanu, yadje yafanye réclamation ya ililo, ya shida, haukaya hahisa, halemewa, ze mfiya zilemewa, rayere ze arhami zahe, hauka nguoniso ukaya, iye mwana hahisa ngwendo ya ntwalihanihe msi nde wahe. Apvo nge haono ye masulaha nda yanu, yadje yarongowe hosoni mwa le daho la Tropic FM, umma waishiye, ngurongozo janibu tse zinu ngudjo zamba pvanu. Daula, nguoniso ndopvi yafunga ye mwana, nguoniso eshitawao hindrini, ngudjo zambia pvanu mahakama, pia ngudjo warongoza ha e adabu ne hishima, sha ngamdjuao uka mdzadze wa mwana yazaya, hata waswili daraja maha 17, ya maha 16, ya waswili daraja inu, pvahe hamba leo inu, ngebidi undrogo harumwa ze paza sauti zahe le daho la Tropic FM. Mwanamshe hatru, ra salamu wa Komori wahishiye ngeri ndja harumwa mpango wahatru. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa alaikum salam, ngodjo heza mbapvi ledji. Le dzina lahaho ne mahala wapvuha ndapvi? Mimi uparwa Rabiata Muhamadi Hassani, tsipvuha harumwa mdji wa Singani. Tsikandza nionese mbapvi ye mahoza no usikitifu wa mdzadze wa mwana, ze ndrongoo zadjiri ye mwana hangu, ze ndrongoo zadjiri ya ye mwana hangu, le 24 mars, hata leo, lo El Maarufu, kana nimwonese ni mbapvi. Mwana hangu woyi, woyi tsi mwana wa siasa. Heza ledji. Mwana hangu woyi, woyi tsi mwana wa siasa. Woyi tsi mwana ya roha hende ya harumwa nkodo, sha woyi mwana ya rumwa ni mama, mwanashe wangu ya mruma, yende hudja parise ajali inu ho ndziani, hadja hafumwa, ridjia El Maarufu, randzi yapvo hata leo ngasi yapvo, karitsudjuwa ngarambao dje, karitsudjuwa ngarifanyao dje. Rizinga manyi hano muhima uwo, hata leo. Ridja, ritundu, rihundru, karitsongo hamba kana namwende hula, namwende hula, hata pvase mwana uwo, rihundru hama rifungwa, riambwa crime silencieux, nde mwana woyi yarumiliwao. Crime? Silencieux. Yo ndrongoo nionesao hama inu crime silencieux, nde mwana woyi yarumiliwao. Ripvitsi na ridjitundu karami, ra koko hahe rifungwa, parce que ngasi fungeni sontsi pia. Ngasi yapvo El Maarufu. Mwananyasi Rabiata, mdzadze wa Muhidini. Muhidini. Leo, ngoniso he namna inu ka ngorumilwa crime silencieux. Ye uka udja pvanu uhe harumwa ze paza sauti zahe le daho la Tropic FM, uzise ndo ngozisomba. E Muhidini he heli ye swiha yahe yaliyo, engiyo namnadje, ngarindjiao ha upande wahe swiha ya Muhidini. Engiyo dje baanda opération yafanya, e docteur hamba. Heli opération wapvira, docteur hafanya zahahe, mana hamba uka hatowa balle nane. Eze déchets zatolwa pvo nane. Eza baki hamba ngizo plus za vingtaine. Hahisa hadjuso mhono docteur Benimana, hadjuso mhono hatowe certificat médical, hamba ye mwana évacuelwa, nende angaliwa mahala hundrwa djini. Hata apvasa ngasi yapvo ngarilaliwao nele jeshi. Halafu mimi mdzadze wahe mwana, na koko wahe mwana ngarandzo ridjuwe. Ezi mana, she itrendwa Muhidini yafanya hindri ni mwana wa 16 ans. Mana hazalwa le 19 janvier 2008. Yeshe itrendwa mwana woyi yafanya hindri ni hata jeshi rilaliyawe mwana woyi. Ye crime mwana woyi yafanya hindri hata le jeshi rilaliyawe. Halafu amuziso mahakama. E mwana woyi harende hata hapvasa yafungwa, msiku izo ifungo, izo zifungo izo rilio nizo yapvo. Mama Muhidini. Wangalizi watukufu mdungao ye matangazo na mpartage émission ya Mama Muhidini wa mdjini Singani, harumwa Ye live ikao ngarudjo amba inu mission spéciale, ikao leo hatsaha le daho la Tropic FM, udja pvanu yadje yambe emahoza yahahe, e Komori idju.